Kaya mo ipin na ni Bibi nga ka. Ganak na ito yung cellphone na. Naimbaga bigat tayo amin kakabsat. At datayo nito may kasangapulo kat 5 Domingo iti kadawyan at tiyempo. Iti tema tayo, dumngag ti siya sinuman nga daan panakaawat. Natipon-tipon tayo itat, dito itap numay tayo taraunan ti bagi kan kararwa tayo, iti sao kan bagi ni Kristo. Awisan na tayo nga rod adumag kan kuana, kat agbalin tayo kumaan adaga, apag diswan nagti sa una, tapno agbunga da ito'y itibiyag tayo. Iti da ito'y nasantuan na misa, hindamat ikararagan, nagiti kakabsat tayo nga agyaman iti apo, kastamat nagiti amin na masaksakit, kiniti kararawa, nagiti amin minatay tayo. Tumakdar tayo amin, katintay pasangbayan ti apo, babayan ti kanta apang lupa. Bayet di ako sarap kwenta di kan kita yung agdaya Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ada humaka na kayo, iti grasya na puting Jesucristo, ken tayo ti Diyos nga mga tayo, ken ti panahayran ti Espiritu Santo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat, digdigan tayo may basbasol tayo, tapno may kari tayo makirangot, kari din na santo na misteryo. Mga asika, mga asika, mga asika, ako, mga asika. Kristo, mga asika, Kristo, mga asika, Itay-dayo ti
Diyos, baben ti panagkanta tayo, iti gloria ti Diyos, ti kamatuan. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket ito'y daga, pagbiya kadagiti. At tawa na iba, di ba Espiritu Santo, gloria in Dios, gloria in Dios, Awa, tapnay turong mo ida titalan, busur ti pagmatita, ket ti mayatatay tanuruten da. Gabu ken Yesu Kristo, anak mo ken Dios, iso magipagbiag ken magipagariken ka, iditimpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga nanayon nga wanting ka. Amen. Iwaragawag, itikas tunay panagayat na kada tayo. Barik na tayo maday tangayat na tapno mapaunag pa iti pamati, kanam nama tayo kankwana. Ito muna may basa manipot ti libro ni Propeta Isaias. Iyarig ti Apo iti sa una iti tudo kenyebe. Amang sibog iti daga tapno tubo dagiti mula amang ter ti taraon. Intay linggan ti may waragawag. Ito'y may basa na ataw iti libro ni Propeta Isaias. Apo, mayari ti sao ti tudo kenyebe nga agtinag manipod langit, ken sibugan na ti daga. Pagtugwen na ragiti mula, mangtedda ti bukela bin-in ken taraon. Kastan tumen dagiti saong ibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti plano. Tungpalin danto dagiti amin nga nanibago na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos.
Agbunga ti bukel agdiso itinadameg adaga. Agbunga ti bukel nga tiso itinadameg adaga. Sarong palang ti daga ket mangyeg ka iti tudo. Ket pagbalinem anadameg ken nabakna. Napno iti danong dagiti karayan mo ket pagmuaem ida ti daga. Kasto iti panangtalipato ken kuan. Agbunga ti bukel nga tiso itinadameg adaga. Nadanuman dagiti na arado at aron ket padamegen ti daga. Arbisan tapno lumuknay ken padakelan dagiti muna. Agbunga ti bukel nga tiso itinadameg adaga. Ado nga ati ipaay kinayumbang mo. Iti sa dinuman apapanam, ado a bendisyon ti Eterno. Napno dagiti paaraban kadag tinalukmeg nga animal. Adarag ko karag bakalas tuturo. Agbunga ti bukel dagiti tiso. Nagdiso tinadameg adaga. Nasaknapan iti karnero dagiti pagpasturan. Nakumutan iti grego dagiti tantana. Hasta kinadayan ti Diyos. Hanggang to, itinagloryaan panakawaya-waya, nagitian nga ti Diyos. Taan mo tayo, nga papata, agas aso, itirigan ti amin, anapalaswa. Akas iti, panagligan, ti pasikan. Ngayon saan lang, ati amin ang napalaswa, uray na tayo, nga dahil Espiritu, kas na asawa ti Diyos. Agasok tayo may iti unod tayo. Bayat ti panaburay tayo. Iti panamagbalin tayo ti Diyos nga anak na. Kenti panangwala-wala na iti impero kinatao tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sumakdar tayo ket ente padayon ti Ebanghelyo babaen ti kanta o may balay. Iti puso'y tayo lungkan, kadagiti balik ka sa nasanduan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo ang Ama. Okay. Kadaga, ket nagdawa da. At nagdawa isa nga gasot, at damit inen nga pulo, ket dapay talupulo. Ingibos ni Jesus, dungeng nga rod ti siya sinuman, nga daan panakawan. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka, O Kristo. Naimbag ken nagasat nga Domingo kada kayo makabsat ko ken Kristo. Numalagip yung makabsat idi kasagsagan ti pandemya ti COVID-19. Ado kadagiti kakabsat tayo ti nakahiligan na ti agmula kakabsat. Dagiti kunate kat sa pansin nga mula, una siya iti panang mulam na siya ti pangipanam na paso, picturem, mabalik na yun line na ito'y kakabsat. Aglalaog, tinapnaparan pa di tatuman, o da makita da nga karakar na nga mula, kat mapanda tayo kakabsat. Gabuhen ako na tayo, no si kakit, naringag mulay ko na nga green thumb, yung ko na awan ti makulang ang green thumb kakabsat niya. No diket di depende, di jay pangimulaam, depende nagkakasat, nga dapat ewagan tayo maplantito, o yung plantita kakabsat. Itiday nga Domingo, saritain ka na tayo na po Jesus kakabsat, iari may papan kakabsat, tagmulmula. The parable of the sower. Kaya iti panurat kakabsat, iti Evangelista ni San Mateo,
Inlawlawag naman no niya tirason, bueno panggep ni Apo Jesus. No apay nag-aramat ti pangari, tunggal makisao. Bueno mangisuro ka tao. Apay nga ta kasta nga direct to the point no kasta nga dahalan ni Apo Jesus kakapsan itang tao. Apay nga ta gusto sa rupay laeng iti pangari. Ket isumbat ni Apo Jesus kakapsan kapunanan at kung din, ngayon saan na pa yung mangig kakapsan. Kung natin at aging bumulsek, aging tutuling. Ito'y nga dando mga tattao. Isod ka po na kapsan, tunggal mga hadal na ako Jesus, may papan ko natin na iti lessons in life. No at dati kayat na nga ipasimudag kakapsan, ket po sa rin na dagiti nga pangari. Ket ti pangari kakapsan, iti agmulmula, iparangang niya po Jesus, iti upat nga klase ti daga nga nagdiswan dagiti bukid. Iti igit ti dalan, iti kabatuan, ti kasisiitan, ket ti nadameg na daga. Ti dungit isa o, may papan ti pagarian, ngem di damawatan. Mayalit na iti bukid ang nagdisu ti igit ti dalan, umay ti managdatdakes, ket rabsuten na tinaimulahan na kwata. Nataras na matay kakapsan. May kadwa, ti bukid ang nagdisu ti kabatuan, iladawan na itatao as sinaragsak nga umawat ti mensahe, apaman nga mangigda. Ngem saan mo na iti sa ukadakwada, ket saan da ang mga pagbayan. Isut ka po na maupay ta kadagos, no dumteng tinigrigan. Bueno pa na kay dadanes, kaputi sao. Dahil hindi ko tayo, dito nga pa nakaukos kapaksan. No saan ka nga napagbigyan, no ada dagiti tigrigan, ada dagiti mga kung kapasit na sao, pus tayo kapaksan. Kaslan tayo itibugel nga na iturwak ti kabatuan. May katlo, tibugel ang nagbisto ti kasisiitan, iladawan na dagiti makangeg ti sao, ngem dagiti pakaringguran ti dahi tinabiyag, ken ti pangangin concern mo no siya sino dahi ta katao, sino dahi ta kabisita da, sino dahi ta na problema ti sabali problema kay kasay. Isud ka po na, dagiti natattao po na malempes dati sao, ket saan na nagbunga. Gapulit na i-focus na ket ti pakaringguran ti biyag, pakaringguran ti lubong kapaksan. May kapan. Tibugel na imul tinadameg nga daga, iladawan na nagungeg,